Croeso newyddion Ysgol Croes Atti. Ein prif stori, Ysgol Cymraeg newydd yn agor yn Sir y Fflint. Drosodd i'r pennaeth am fwy o wybodaeth. Mae cyfle yma gael addysg Gymraeg yng Ngwlad Dyfrdwy yn arbennig o gyffroes i'r plant. Ond nid ydy o'n ysgol Gymraeg newydd sbon, mae o'n rhan o deulu Ysgol Croes Atti yma yn Fflint, sef o blynyddoedd lawer o brofiad yn cynnig addysg Gymraeg i plant Fflint a'r ardaloedd lleol, a bydd hyn yn gyfle arbennig i blant Clanau Dyfrdwy gael addysg dwyieithog. Felly beth yw'r barn y llywodraethwyr? What is the school going to be like? Well, the school is going to be very much like Ysgol Croes Atti. We're starting from the ground upwards, so it's going to be a nursery and reception class, and then the school will gradually grow over the years as more and more children attend the school. But it's just an extension of Ysgol Croes Atti. Who can you speak to find out more? Come to the school or phone the school or contact the school by email and speak to the head teacher, Mrs. Mavell, or to the staff here, anybody on the staff, or to the office, and they will give you information about how to register your child as a new pupil at the school. Hefyd yn y newyddion, mae addysg Cymraeg yn gret. Oherwydd rhan i special i siarad dwy iaith. Dwi'n meddwl mae Cymraeg yn pwysig oherwydd efallai yn y dyfodol bydd rhaid i ni siarad Cymraeg i cael swydd. Y peth dda am yr ysgol yw y clwbiau, rydw i'n meddwl, fel pêl-rwyd, dawnsio stryd, pêl-drwyd a rygbi. Do'n ni'n gallu gwneud ffrindiau newydd ac byddwn ni'n gallu siarad Cymraeg unrhyw dydd do'n ni eisiau. Wel, dwi wedi bod yn byw yn Ceicona ers i mi gael fy ngeni a ddwys i Fflint gael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly dwi'n dod o cartref eitha ddi-Gymraeg, mae dad yn deall Cymraeg. Oedd o'n awyddus i fi gallu siarad Cymraeg hefyd, a felly dwi wedi bod yma fel ddisgybl. Rwy'n fi nôl yn dysgu plant yma. Wel, yn amlwg faswn i ddim yn gallu dysgu yma heb fod yma fel ddisgybl yn y lle gyntaf, ond dwi'n gweld gwerth y iaith Gymraeg yn tyfu pob blwyddyn. Mae lot o bobl yn dweud mae'n am colli'r iaith, dwi'n anghytuno'n llwyr. Dwi'n gweld mae'n mwy bwysig mwyn gallu cael swydd, a o beth dwi'n gweld gan y plant yn enwedig yn yr ysgol yma, maen nhw'n frwdfrydig i gallu siarad y Gymraeg hefyd, sydd yn neis yn edrych ymlaen at y dyfodol. A dyna'r newyddion, hwyl fawr gan fi a hwyl fawr gan fi.